Unidade Polísia Marítima, ohin loron 27 fulan Maiu, halo aniversáriu ba dala 21 ezisténsia, hodi sai mahon ba balada sira iha tasi. Aniversáriu UPM ba dala 21 ne'e ho tema Garantir a Promover a Segurança na Área Costeira, de modo a contribuir para o processo de desenvolvimento no aspeto da economia azul ne'e, realiza iha Kuartél UPM Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 27 fulan Maiu tinan ne'e. Ministru Interiór Francisco Guterres fó parabéns ba UPM, ne'ebé selebra ninia ezisténsia ba dala 21 ona, dezde harii iha tinan 2003 to'o ohin loron. UPM dezempeña ninia papél importante ida hodi mantein soberania instituisaun no nasaun nian. Governante ne'e mós husu UPM tenke halo kontrolu efetivu iha tasi, kombate atividade ilegais, hodi liberta Tasi Timor husi atividade ilegais ne'ebé bele estraga rai no ekonomia Timor-Leste. Aleinde ne'e, UPM mós iha papél importante ida mak tenke halo buska no salvamentu ba tasi, bainhira hasoru ema ruma hetan susar iha tasi laran. Polísia Marítima, tanba ita-boot sira bá halo tinan, ita-boot sira harii husi 2003, ohin komandante Unidade Marítima ko'alia, i to'o agora ema halo dezempeña ema-nia papél importante ida ba iha rai ida-ne'e. Ita-boot sira parte integrante ida ba iha hodi mantein soberania nasaun ida-ne'e nian. Tanba ne'e komponente ne'e importante, tanba komponente ne'e nia papél, mak hanesan ohin komandante ko'alia, kona-ba oinsá atu halo prevensaun iha tasi, liuhusi kontrolu ne'ebé efetivu iha tasi, oinsá mós atu halo kombate atividades ilegais, para hodi bele liberta ita-nia tasi ne'e husi atividades ilegais ne'ebé bele destroi, bele estraga ita-nia rai no ita-nia ekonomia. Ita-boot sira mós iha papél importante ida tan, maka imi halo buska no salvamentu iha tasi. Bainhira ema sira ne'ebé uza tasi hetan susar iha tasi ne'ebá. Tanba ne'e maka ho komemorasaun ida-ne'e, hakarak hato'o dala ida tan parabéns ba ita-boot sira hotu, ba ita-boot sira-nia servisu ne'ebé di'ak tebes durante ne'e. Ita hotu hatene katak hanesan tasi ne'e iha valór ekonómiku ida ke importante tebes. Ohin komandante jerál instituisaun ko'alia, temi kona blue economy. Agora daudaun governu konstitusionál ita hamosu programa ida bolu blue economy, katak ekonomia ida-ne'e ita hahú husi tasi mak mai. Oinsá tasi mak bele suporta fali ita-nia ekonomia atu bele sustenta ita-nia dezenvolvimentu iha rai ida-ne'e. I nune'e governu deside hodi tau mós Unidade Marítima hanesan mós parte ida, pontu fokál ida ba iha programa Blue Economy, ekonomia azúl. Nune'e mós segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, fó parabéns ba UPM, no husu mós ba UPM hanesan unidade espesiál ida ne'ebé iha responsabilidade boot hodi asegura vijilánsia, patrullamentu no halo fiskalizasaun iha liña kostária. Hanesan instituisaun Estadu atu defende legalidade demokrátiku, garante seguransa ba ema no nia sasán sira, atu asegura direitu, liberdade ema nian tuir termus konstituisaun no leis sira seluk. Unidade Polísia Marítima hanesan unidade espesiál ida ne'ebé iha responsabilidade hodi asegura vijilánsia, patrullamentu no halo fiskalizasaun iha liña kosteira no domíniu públiku marítima iha ambiente, prevensaun no kombate kriminalidade em jerál no ilísitu sira seluk. Efetivamente, tasi iha ninia importánsia polítika, ekonómika, komersiál no sosiokulturál vitál iha konstrusaun ba identidade nasionál. Karakterístika jeoestratéjika territóriu nasionál hanesan fatin kruzada ba kuadrus rotas komersiais ne'ebé utiliza barak liu iha ligasaun entre Oseanu Índiku no Oseanu Pasífiku. Nune'e, hodi aumenta potensiál iha nivel rejionál no internasionál. Ohin loron, importante tebes atu iha polítika nasionál hodi koloka tasi hanesan elementu sentrál ida iha operasionalizasaun estratéjia nasionál ba seguransa ba dezenvolvimentu Timor-Leste. No marka prezensa iha serimónia aniversáriu UPM ba dala 21 ne'e, maka adidu PNTL, Prezidente ASPNTL, ho nia vise, komunidade sira, inklui membru UPM sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.